PM Ronghang kepha ateng HAD Minister Jogen Mohan nanghumrisi COVID-19 aphuthak ave kiruithu amei kangni. Donghap ahavar rong 18 arat atum thurpaksi mesen kachelengji aphan tovar kacheselam. Chun Teron arong arat lang kave ajok kesung hangjo hanghai anpin. Kardom, Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kepha ateng Assam HAD Minister Jogen Mohan lapen Health Minister Keshav Mahanta atum Karbi Anglong ahempi Diphu nangkahumri ahut Corona keso avur aphuthak HAD asaikam pen kachingvai padopon. Kedamtang Vosik niphai 14 arni KAAC CEM Tuliram Ronghang kachopha ateng pen Assam Health Minister Keshav Mahanta arni kangsam apor Diphu arongsopi nangpalesi KAAC asai hem along KAAC CEM Tuliram Ronghang kejalin pon ateng MP Horen Sing Bey, MLA atum Bidya Sing Engleng pen Dorsing Ronghang lapen kedo-an KAAC EM, MAC anparta KAAC asaikhi atum ta chetongdunsi jasemet Corona avur pen okpran kelang asaikam aphuthak kachingvai padopon. Lasonsi pini Vosik niphai 15 arni setame Assam HAD Minister Jogen Mohan pen KAAC asai hem along CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA atum Bidya Sing Engleng, Rup Sing Teron lapen Dorsing Ronghang lapen kedo-an KAAC EM lapen MAC atum anparta Karbi Anglong a-DC, SP atum pen danglok penang an HAD asaikam pen Mines and Minerals asaikam aphuthak arsikjit kachingvai padopon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Rong rup chokimlo pulote jasemet tovar, lang lapen me lason thom ason henlo kenangsot. Jongsi lason thom ason ave pulote rong rup arlo kachingthurji aphan sungkrung binong. Lasonsi Donghap, Thedong, Therebasa, Ruipilangso, Sambiti, Nolaso, inglong arlo kedo arat atum thoi inglong adak kacheleng mesenji aphan pura rong 18 arat atum thurpaksi tovar kaselam asai kedengpon. Nomati constituency angkang jasemet inglong arlo kedo a-Karbi arat atum aphan panongsi local MAC mate KAAC Deputy Chairman Ritesh Singhi bor-iponsi Lokso arong pen Donghap, Thedong, Therebasa kacheleng atovar PMGSY atovar selamponlo. Nomati constituency angkang pen ke Donghap, Thedong, Therebasa inglong arlo atovar henlo kesungnei ahavarlo. Donghap inglong arlo kedo a-Karbi arat atum keso ke-un-e ahut setame keba karbak lapen kacharchong pen loksi penang an aningkan ta lapusonsi thoi hospital an se kachelangji aphan nanghirik bomlo. Lapen school college kedun ahut setame langbung langtersi ningkan kangthim kangthim kacheleng asonsi thekpon-ik longlo. Laso akesung pen kachepajokponji aphan pura kedamtang Vosik niphai 14 arni rong 18 arat atum thurpaksi tovar kaselam asai dengpon. Jasemet chu ningkan hini aphrang Lokso arong pen Thedong, Therebasa, Sambiti, halaso ahavar an labangso PMGSY kedamtang abarim MLA Joyram Engleng lapen Deputy Ritesh Singhi alanglitum kabor-ipon labangso poka ali semarponlo setame quarry truck atum, dumper atum ajo an arlo alanglitum kachehelat ajoksi labangso tovar henolaplo. Lasi pini rong 18 arat atum chingdumsi pini aklimangpha riso ejang phusar phisar atum kadokave aripak along kur nopak lapuson belcha pen chenglok alanglitum arisim chevansi pedap adap pen alanglitum pini labangso tovar kaselampon asai alanglitum dengpon-iklo. Lasi pini nelitum Karbi Anglong Live pen setame alanglitum keduk kesung alam aputhak nelitum chinidunsi Pini ilitum seme dak nanghumrilo. Ahoklo, atovar abang henopik anlo. Tovar la-anpin akeheno abangke non abangke motorcycle anta kachehelat sungpik anlo. Athema Sambithi asor punon, Ritilangso asor punon mate Thedong Therebasa punon mate Donghap arat atum abangke ajo anerlo la keso ke-un-e pen chenglok alanglitum ke la motorcycle si alanglitum ke chehelatlo sitame non abangke motorcycle sitame lalo arve nangjanglo pusi longlor nangtong phunphundet ajoksi labangso inghan langbung langter ason pinchongdetlo, non kanglit arlu masi un-elo. Non ke arve le jongsi dolo pulote Donghap arat mate Thedong arat atum kesung asonsi thekpholong. Lasi alanglitum pini rong 18 arat atum thurpaksi aklim angpha riso ejang atum kadokave phusar phisar, kadokave arong amekar atum do-an aven thurpaksi alanglitum pen tapada pen athang ta chovangve junvangve si alanglitum tovar kaselam nelitum thekponlonglo. Labangso PMGSY atovar kaselam pon ahut setame penang an contractor lapen labour atum ason ason alam ki kepho nang dopik anlo. Setame local MAC Ritesh Enghi kaike amata amethang jongjong si labangso PMGSY atovar selam pon bom ahut kelang chari padodun kri ajoine si ningkan hini angbong Lokso arong pen Donghap Thedong Therebasa Socheng Dhenta constituency ahavar an setame labangso PMGSY atovar selam patang ponlo. Chingvai longlo, asal atum chechaklo, ningkan hini angbong nelitum aphan tovar nangpektha. Puta nelitum aphan nangpulo, nelitum ningkan hini abangke, atum tovar keselam bomlo, nelitum abang ta puta pek bomlo. Lapen te ako puthot chu alangtum abangke hapu tangdet sita, hapu tovar keselam tangdet ta atum hapu chedamdedet. Laso tovar si nangdunlo. Lason thakthak si Langirung atum pen ta ihum along pen atum 300. So nongnam atangka ke-en pon do. Halaso atangka ta alangtum kechipu ateng ke son helo. Kodak ma tovar aphai nodi mane itum Karbi pi nang kuri pidun de puson atum chechak. Tame laso kechechak ateng atum nangpapleng chepedetlo. Lasi nelitum arat abangke non kedam kevang sungpik, son si theklong. Sungpiklo. Sungpiklo di. Athe laso PWD adren ko-an ma kepathe, latum kuari atum angsi tovar non ta nangtum thekdun lake la or pi theklo. Laso along lo abangke pu black topping nangvangjuilo. Lasi nangtuk pilaplo. Inglong ari Arlong Kuari kedokok ajoine pen penang an labangso PMGSY atovar kaselam pon bom ahut katora thedung asonsi thek pon longlo. Athema tovar kaselam pon bom ahut ajo nerlo Arlong dumpers atum labangso atovar kachehelar ajoine contractor lapen labour atum tovar kaselam penang an katora thedung asonsi thek pon pusi rat pen ningje pon. Drain kaselam pon dolo sitame longlor kaselam pon ahut la quarry dumper 20 saka labangso a-dumper atum ajo nerlo kasuli ajoine si labangso longlor anta drain anta orthip asonlo. Sitame labangso longlor vanglo pulote labangso tovar, labangso poka ali alongsi nangtongpo anke tovar sitame heno pon lap titilo. Non amat ke lalo, neli cameraman paklang pon, neli atum langtha, neli phi langoi alanglitum pedap adap penlo alanglitum rong 18 arat atum thurpaksi nimarli atum pen chenglok, riso ejang atum pen chenglok, dak arong amekar atum do-an Sambeti pen chenglok, Rupilangso ahavar pen chenglok, Thedong Donghap pen Senso Bey arong pen chenglok, kadokave thurpaksi pedap adap pen alanglitum kur nopak kopima risim kechelong laso atengsi alanglitum pini labangso atovar si selam pon. Donghap Thedong Therebasa ahavar kedo a-Karbi arat atum kadokave pen rong 18 arat atum thurpaksi amethang jongjong nopak ku chihum kraisi Lokso arong pen inglong arlok kachehelat Donghap Thedong Therebasa kahenodak atovar an rat atumsi thurpak pen tovar kaselam asai dengpon. Ningkan 20 ningkan 15 laso atovar kaheno keso ke-un-e pen danglok keja e lason pen lok nelitum kepon chevan lasi non sar nangbonai pilo Ritesh sar alangli turi. Laso atovar abangke quarry abangke bon iklo. Den arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Rong thom jasemet Chun Teron, Borsali Teron lapen Vophong Teron arong arat lang kave pen penang asengkan ningkan esek asai tiki longledet tahai. Bangso ajok penang an arat atum ke kaningri hangjon pinlo. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Recho Meli, Chun Teron, Vophong Teron lapen Borsali Teron rong thom arat atum hidi lang kave pen ajok kesung nang. Kedamtang ningkan 2013 aningkan NGO amen pen Jirsong asongsi cheparideng pen langteng tengponlo. Bonta lang kethever ajok ingten railo. Non hetjong Nilip constituency a MAC Pabitra Rongpi, MLA Dr. Numal Momin atum vote nangkerekji aphan kevang ahut langteng ketengji aphan cement thoila 50, rapdunpo pusi chechak tekanglo. Bonta ningduk alam abangke pini arni anta alanglitum alamchak chepaplengpledetsi pangsamrilo. Aphan Jirsong Asong pen nelitum aphan nangraplo. Lapen nelitum ningkan hini kethom nelitum lang abangke nelitum siksak sepinlo. Puvoiphit sitame ningkan isi abang lang theparpik pen ajok nelitum alangteng abang nangpon piplinlo. Lasi laso nelitum choklem thekthedetlo. Anke hidi nelitum lang en aphan kasiksaklo, lasi rong pen klembom sitame un-e. Lasi inut banghini atum aphan choningrilo. Lapen ningje nangkokpo, dak local MAC sitame non kedamtang MLA election arui sitame election aphrang abang chechaklo, nelitum pen cement bag 50 abangke nangrappo pusi alanglitum election aphrang chechakdetlo. Puvoiphit sitame non nelitum lang kenangji apor abangke a-cement ta theklongledetlo. Lapusi nelitum akorte Narson Teron alangli abang kachechini, inut banghini kachechini dolo, alangli pen neliphan nangpachinilo, je nelitum lang choteng thekthedetlo, nangli nangrap thekji ma pusi alangli choningri pusi pu. Lasi alangli abang ako neliphan nangpachinilo. Lasi lipun te me-ong cholo pusi amuk amen padu nangkokpo, alangli Jem Phangcho alangliphansi akerap chohanglo. Lasi nelitum ta rong isi kam klemlo, lasi laso arni nangpachetongdun pen alangli sitame alangteng keheno sitame alangli nanglanglo, lasi alangli asap sita nangrapdunpo pusi alangli JCB abangke nangrapdunlo, lasi laso pen rat atum sitame. Lasonsi kedamtang ningkan 2018 aningkan pen ningkan 2019 aningkan MGNREGA scheme pen Thiri Langso water harvesting pu amen pen kedengpon lakh lakh atangka Nilip BJP Mondol Committee Rilipson Teron si asai thangnat klemklepin pen chopanglimdetlo. Lasi lapuson sorkar atangka kechopanglim abangphu aphan langdingpo ma pusi lang kave pen kesung kephovek arat atum ningje rinti. Lang kavedet ke aphrang manta jat avarsai mate government ma kerap thangta longlepin lang ma laso hidi lang padoji aphan? Laso hidi lang padoji aphan ke longle mane kedamtang MLA election ahut local MAC Pobitro Rongpi nelitum dak Chun Teron arong aphan nangchechaklo. Cement bag 50 nangpipo pusi election aphrang nangchechaklo. Anke neli abangke neli mata BJP binong lo, MP ahut pen non MLA ahut anta neli kejokdun abang lo, rong ke neli Chun Teron arong an abangke adon tin ta neli si keparju abang lo, lasi Pobitro Rongpi neli ke rong apherangke lo, Pobitro Rongpi MAC Pobitro Rongpi abang cement bag 50 nangpipo. Jongsi neliphan non MLA election ahut nanglitum nangjokdun-et, mane nangpidun-et pulote pine cement bag 50 abangke nanglitum alangteng aphan nangrappo pulo, neli ke adon adon ta than pachethanglo, cement bag 50 nangpinpo ta hukumar ni. Lasi itum non dhu abangke BJP aphan le jok-et ana pusi neli ke adon adon meeting pangrumlo. Anke non election jut-et aphi abangke a-Pobitro aphan ta theklongle, ajat ta theklongle, a-cement ta theklongle, anke non nelitum Chun Teron arat mate ladak rong thom arat alur aphan ke nelitum ke lang aphan akesung dokoklo. Labangso ahavar along lang kave pen ajok rat kaningri pu alam rat asai klembang James Phangcho birta longdunsi tongsekot pen langteng ketengji aphan pura ning kangsam pen tangka kerap pajirdam. Bangso ajok rong thom arat atum James Phangcho aphan kurvangthu lapen kachoro pajirpon rintilo. Chun Teron aron neliphan dak nangphrasi alanglitum kesung alam nangchethanlo. Alam abangke laso alangteng ke aphrang Jirsong asong pensi laso alangteng tenglo, tame lang kethe pen ajok laso alangteng tengklinlo. Lasi alanglitum akesung alam neliphan nangpachiniji neli pini dak an vanglo, lapen dak arong, Chun Teron arong kadokave atum amekar atum pen dak chetongsi laso alangteng ketengji aphansi neli ahin pen tame asap sowet same rap tekanglo, athema laso alangteng kangtenklin pen ajok aber ke kheti keklemji aphan penang kesiksak dolo. Lasi laso alangteng jongsi non tengponlo pulote aber juntu sok ke-eji non apor lo apotsi la apor teng pen tengpon lote sok tame elongpo. So, pusi neli ahin pen tame asapso vet tame alanglitum aphan ne, neli ahin pen, neli methang jongjong pen alanglitum aphan ne rap tekanglo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Moon Ingtipi, methang jongjong akhei adat pen Dhentaghat KSA asai hem kekim piponji aphan pura kedamtang Vosik niphai 14 arni hem anujok kesom pidam. Bangso KSA asai hem penang an aningkan kedokok ajok kiruji angring thetanlo. Lasi bangso asai hem kekimji aphan EM Raju Tisso aphan setame kerap chohang damlo. Bonta aphong aphong alam chak chipi tangdet aphi ta EM Tisso asangho kekim piperek ajok Moon Ingtipi along akerap kehang dam ateng pen alangli jongjong akhei adat pen bangso KSA asai hem kekim pangcheng ponlonglo pusi KSA amaiphu Rupsing Kro ahin pen pachini pon. Rapji pu abangke netum hala EM non kedam non dobom EM netum aphan nangchaklo. Office abangsi nanglo ahem ta raklaplo, pusi netum aphan nangpipo pulo. Ita nangvanpipo pu netum aphan finance secretary aphan pachonghong nini lo, ta nangleledetlo. Lapen netum jongjong secretary, alangli secretary arpu deng alangliphan, Josing sir aphan tame panghonglo, asonte nangleledetlo, asonsi netum to. Lasi asapso kekim aphansi kim-etlo, lake adhan ketanglo. Alang ma sir abang nangrapji pu masi nangrappo bon ma netum asap vet ta chepatangdetlo he. Ta pini alangli baideo netum athengno lapen netum so saheb den akhat arat, den akhat a-youth aphan nangkanghon thedung netum chetheklong labangke pini anlo. Kechengsi lo pusi netum theklo. Asa alangliphan matha ni angklong pen alangliphan choro mangson lo. Khei renglo tangte neli ta rengpo pu alangli kematha pensi labangso student office alongsi renglo pulote dak ahavar aman dopo lapen apeng dopo pu alangli kematha pon netum ta ning aklong pen neli president lapen KSA ahoi pen ta alangliphan suri suri ning kangsam choro akardom kepajir dun peme kalo lapen ning aklong pen alangliphan choro pon parpik lo. Lasi puthot alangli nangkerap dun thulang pusi alangli mo nangcherap dun pu laso alam chak kepikang puta neli ahin pen ning aklong pen choro pon parpik lo. Halapu Moon Ingtipi ahin pen pherangke athengno kaningje ateng ke bangso KSA asai hem kapamesenji aphan un-an pen nangcherap dun thubomji pusi ning pathepon. KSA office lo, lasi komantu ne pen akar-i pusitame anut anut along le itum chohangdunji pusitame lapuson hangdun meme athai ave. Lapen ke neli kethekdun long ateng pulo tangte neli ta LP charlibom along ahut pen pusitame lapuson ateng si dolang non pu anta. Lapen neli ning hang kecherap pachitodunji aphan puvoiphit pusitame ejakong kedo apor kachetondunde kadure ajoine si cherapdun thekthedetlo. Lapen pini neli ning kehang pen dak secretary lapen president, KSA secretary president alanglitum aphan ta neli choro nangji, athe alanglitum laso khobor nangpale pen ajoksi neli pini ladak anta nangkehumri longlo. Neli un-an abang ke cherapdunji aphan ta ning hanglo. Lapuson le ako nanglitum ahirjume aram ahirjume jongsi longbomlang pulote ansose kecherapdunji aphan ta ning hangthulang. Moon Ingtipi alangli ning keme pen lapuson kacherap chetodun thek apot Dhentaghat KSA ahin pen kachoro pajirpon. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.